Kita ada di Pantai Mertasari. Oke, start record. GPS udah lock. Angin ya lumayan kencang, kita coba aja dulu ya. Kita start di oke. Kita rubah dulu. Nah, kemarin habis main pakai HP jadi dia kembali lagi. Udah manual. Start motor. Anginnya kencang banget guys. Inilah Pantai Mertasari. Wah, anginnya kencang banget. Ini di sebelah kiri. Ini dulu lahan parkir tapi sekarang sudah ditutup. Dulu sini banyak yang belajar naik mobil. Nah, ini dia Pantai Mertasari. Wah, anginnya kencang banget. Banyak yang main layangan di sini. Ini biasanya kalau lomba layangan di sini. Wah, anginnya guys, kencang banget anjing. Ini pasti baterainya tempat habis nih. Anginnya. Kita bawah aja ya, terbang rendah ya. Terbang rendah di sini aja. Belusukan. Ini kemana ya? Tuh kan baterainya cepat habis. Nggak berani tinggi-tinggi. Kan kalau kesini dia kencang banget. Kenapa parkirannya ini ditutup? Mungkin karena banyak yang belajar mobil jadi nah ini dia pantai. Kabel guys, nggak kelihatan kabelnya.
Ada mobil. Ada mobil ya? Iya. Itu drone. Itu drone. Itu apa? Iya. Sini loh, deketin bapak lo, duduk lo. Jangan jauh-jauh lo. Denger apa enggak? Iya, iya, udah deket. Sini. Sentuh bapak, sentuh. Udah. Nggak bakal kemana kok, Pak? Oh, ini nelayan. Di sini perasaan dulu ada monumen, kok udah hilang. Di sini dulu ada monumen kayak patung gitu, hilang dia. Nah, ini dia, ada bendungan, ada muara. Ini kayak muara sungai nih. Oh, ini dia, Apa? kayak ada muara sungai. Kita udah terbang udah 7 menit, baterai 40%. Kita coba lewat sini ya. Ini apa ya? Anginnya di bawah, terbang angin. Ya, benar-benar nggak kuat nih. Hah? Iya, kalau nggak keringetan, tapi ini drone-nya ini dibawa terbang sama anginnya. Udah terbang 8 menit, baterai 34%. Nanti kita berhenti di ini ya, di 20% aja ya. Ini kalau untuk ini aja sih cukup ya. Oh ya guys, nanti saya mau bahas kenapa saya nggak pilih Avata 2 dibanding Neo gitu ya. Nanti deh kita bahas ya. Oke, baterai 28%. Cukup dulu ya, kita ganti baterai dulu ya.